no se camuflajean con su entorno, no se mimetizan, tienen un color base de muchos tonos de verdes, dependiendo de cada individuo, y algunos amarillos, y pueden intensificar u opacar ese color base dependiendo de su estado de ánimo. Generalmente los tonos opacos se relacionan a malestar o estrés. Son de comportamiento arborícola, por lo que pueden encontrarse en árboles y arbustos a cierta altura, y tienen en cada pata dedos que les permiten poder sujetarse firmemente a las ramas de los árboles. También poseen una cola prensil que les ayuda a poder desplazarse con facilidad en el follaje.